Diyos maray na aga po mga tugang, matindog na po sa pagpuon kanovina. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made a sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy Apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most Holy Apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession.
Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, so seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Gustos, o San Judas na paladan ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan, ang gabosming kaipuhan. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan ang gabosming kaipuhan. Kan aking bugtong ning Diyos, pinsan ka asin katuod, saro sa nagbabalangibog, kan langit non na pagtubod, tinukdo mo andalan, pasiring sa kalangitan. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan ang gabosming kaipuhan. Lawog mo nakakaagid sa akin nin Diyos sa langit, pag umaw na dai maisip nin mga taong balakid, ansiring na kaumawan sa muyang irinurukyaw. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan ang gabosming kaipuhan. Mamuraway na apostol, pinsan ni Jesus na puon, o santong mamurawayon pag umaw mi daing sukol, ikasamong inaarang. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan ang gabosming kaipuhan. Sa kikristo nagaanyaya itong hade sa idesa, antuyo mapabulong siya kaitong helang niyang lepra, hinanyugaan pag-arang mga dibutos mong anan. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan ang gabosming kaipuhan. Saro kaduman sa kagduwa, pinatinduga na sadya ni Kristo na satong Ama, kan sa iya na iglesia, sa limpoy kaining simbahan, kami ngunyan napaalaw. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan ang gabosming kaipuhan. Sa imong binalangibog sa kinaban ang pagtubod,
Ihinulit mong si Jesus ay tunay na aki nin Diyos. Ikanya mo inaarang sa banggi asin sa aldaw. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing sa mong makamtan ang gabos ming kaipuhan. Nagtios kanin padusa, idinamay mong talaga, sa pasyon ni Kristong Ama, gabos niya mong kasakitan, simo sa mong dinadamay. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing sa mong makamtan ang gabos ming kaipuhan. San Judas na maugayon mamuraway na apostol, si imunganing hinanyugon an pamibimi simbagon, hinanyuga an pagrangan niyamong mga makasalan. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing sa mong makamtan ang gabos ming kaipuhan. San Judas darha sa langit an pamibiming balakid, hagadang kami magkamit nin grasyang orog kalinig, si mo sa mong inaarang an pamibimi pag-arang. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing sa mong makamtan ang gabos ming kaipuhan. Upitsan ni Jesucristo sa mong San Judas Tadeo, hinanyo ganganing gayo an pag-arang mi sa imo, ako an inaalay na pagsulsol nin kasalan. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing sa mong makamtan ang gabos ming kaipuhan. Horacio Imperata, pamibi laban sa bagyo as sinibapang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asinuli kan sa imong kadunungan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, daimi na sabotan asin na utob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban, an kapalibutan nagsasaki tuli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan namamatean mina an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli kaini naglalawig ang tiginitan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad, di kaming mabibirikan kundi ka mamumuton na Ama, sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan, ilikay mo kami ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibohan nin tawo, antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami, Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami, Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami, San Judas Tadeo, ipamibi mo kami. sangaran ka nama, asin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ngunyan iyon ikasiyam na aldaw nin misa nobenaryo para sa kaumawan kan satong patron na si San Judas Tadeo. An satong mga mass sponsors iyo ang mga minasunod. Congressman Alfred C. De Los Santos, ang Provinciano Party List, Cesar A. Sanorjo and Family, Reynero A. Zerda, De Relativo, Rinel Ricato, Eden Musa, Sunshine Imperial and Family, Anonymous, De La Cruz Family, Mr. Rolando Chua, G. Chua, Crister Chua and Family, 3GD Rehuso and Family, Mr. and Mrs. Benjamin Buitre Jr., Emma Chan, Tess D. and Family, Mr. and Mrs. Noel Antiquera and Family, Hotel Rex, Brenda Flores and Family, Mrs. Baby Molet and Family, Game Redoblado and Family, Clarita Del Rio and Family,
Mr. Alfred Nimo, Miss Resurrection P. Bolagaw, and D. Sartilio and family. Isabay taman po sa Santa Misa ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat dulot ni Engineer Romeo and Nancy Doloiras and children, Mr. and Mrs. Marlon Obis, Celsa Manila, Henry Seya, Johnny Seya, Reo and Dueng, Maria Sales, Ana de la Paz, Nunez family, and for the gift of life of Tita Arjona. Sa espesyal na kahagadan, dulot ni Annabel, Jusel Asaituno Mendez, Rosibel Tolarba, SMP New Royal Taipan Corporation, for good spiritual, physical health and safety of my family, dulot ni Rosy Asopardo Cantara and family, for healing and recovery of Cedric Chan, to pass the physician licensure exam, dulot ni Nelson Henry R. Mejia, to pass the physician licensure exam of Syra Angeli Doloiras, dulot ni Romy and Nancy Doloiras, for full recovery of Elena D. and Cedric, dulot ni Tess D., for guidance and physician licensure examination, dulot ni Ferdy Lance Rimonte, for healing of Anna Lee, dulot ni Emily, to pass the physician licensure exam of Rose Maricris Cristina and Abigail Joyce, dulot kan Marchan family, to pass the PLE, dulot ni May Angeli, for safe travel, dulot ni Josefina and family, to pass the physician licensure exam, dulot kan Saragosa family, for successful board exam of Linda Camille B. Hesse, for safe travel, dulot ni Josefina and family, sa special na kagadan man, dulot kan Jacob family, for passing the licensure examination of Becky S., dulot kan Sachada and De Las Alas. Sa special na kagadan man, dulot ka ni Tatiana A. Tongko and Nunez family. Sa kapahingaluan kan mga kalag, sa kalag ni Jose, dulot ni Nil Fali and family, sa kalag ni Eden, dulot ni Julio and Sanorho family, for all souls in purgatory, dulot ni Sinaida at Chacon and family, sa kalag ni Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, para kay Heidi, dulot ni G. Chua, sa kalag ni Alan, dulot kan Mindina family, sa kalag ni Vanji and Felicidad, dulot kan Asorin family, sa kalag ni Dennis and Mark, Felix and Dolores, Estela and Glenn, dulot kan Loria family, for all souls, dulot ni Ofelia B. Agripa, sa kalag ni Aris, dulot kan Bitara family, sa kalag ni Oriel, dulot kan Aldea family, sa kalag ni Flora and Ernesto Sr. and sa gabos na kalag, dulot kan Salting Joso family. Banwaning Diyos, matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa.
Sa ngaran kanama kanaki asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Hesu Kristong kagurangnan an pagkamuot kan Dios an Espiritu Santo mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Ako untan sa tuya mga kasalan tanganing magi kitang manilo sa pagdolot kan misa. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan asin sa indo mga tugang tanagkasala ako nin makuri sa isip sa tataramon sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, bakuring sala ko. Kaya nangangadya ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang na ako'y pamibi sa kagurang nantang Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawada an sa tong kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. O Diyos na sa muyang Ama, ipinahayag mo an sa imong pagkadiyos sa paagi kan paghulit kan sa imong apostol na si San Judas Tadeo. Itugot mo na an sa iya mga pamibi danay na magpatalubo sa imong simbahan, asin dakul pa ang magtubod sa imo, inihinahagan niya mo, huli ki Kristong kagurangnan. Amen. Amen. Liturgia kan tataramon. Himateon niya to an enot na babasahon. Pagbasa hali sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Aram ko na dainin anoman na karahayan na uyas ako, buot sabihon sa sakong pagkatawo. Ako makakapagbaawot na magibonin karahayan, alagad daina sa sakuya an pagibo kaiyan. Kaya, bakong an marhay na gusto ko an nagigibo ko, kundi an maraot na habo ko, iyo an ginigibo ko. Kung ano an habo ko, iyan an ginigibo ko. Alagad, bakong ako an minagibo, kundi an kasaalan na uyas ako. Nangangahulugan ini na binsan buot ko magibonin karahayan, karaatan an minadatong sa kamot. Tudok sa buot na gusto kong masunod ang tugon nin Diyos. Alagad, ibang tugon ang sinusunod kan sa kuyang hawak. Tugon na laban sa tugon nin sa kong isip. Huli ka ini, ako nagiging bilanggo kan kasaalan na nagahade sa sakong hawak. Herak man sako. Si Isay an maligtas sa sako sa hawak na ini, na nasa kapangyarihan nin kagadanan. Salamat sa Diyos, huli kay Yesu Kristo, na sa tong kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Tukduan sako an sa imong mga pagbuot kagurangnan.
Tukduan sako an sa imong mga pagbuot kagurangnan. Tukduan mo ako nin pakamidbid asin pakasabot. Hulita nagsasarig ako sa imong mga pagbuot. Ika marahayon asin maugayon, tukduan sa kuya an sa imong kabotan. Tukduan sako an sa imong mga pagbuot kagurangnan. Rangaha ako kan sa imong pagkaherak. Siring sa isinabi mo sa imong surugoon, pamatea ako kan sa imong pagkamaugayon, asin mabubuhay ako. Haros taan sa imong kabutan, iyo an sakong karangahan. Tukduan sako an sa imong mga pagbuot kagurangnan. Daiko sagkod paman lilingawan an sa imong mga tugon. Haros tahuli ka iyan, tinaawan mo ako nin buhay. Ligtasan ako, tasadiri mo ako, asin ta sinusunod ko an sa imong mga tugon. Tukduan sako an sa imong mga pagbuot kagurangnan. Ipagrokyaw po niya to ang Santo Ebanghelyo. Ang gagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. babasahon ginuno sa Ebanghelyo sinurat ni San Lucas. Sumurawayan sa imo kagurangnan. Nagsabi si Jesus sa mga tao, "Kon kamo nakakahiling nin panganoron sa sulnupan, minasabi kamo mauran, asin minauran. Kunan habagat minalampaw, minasabi kamo mainit, asin talagang minainit. Mga hipokrita, natutuod nindo kung ano ang kahulugan kan mga naiiling nindo sa daga asin sa langit. Tadaw taday nindo na sasabutan kung ano ang kahulugan kaining panahon ngunyan. Tadaw taday kamo nakakahatol kung ano ang dapat nagibuhon. Halimbawa, kung kaiba mo ang sa imong kaiwal, pasiring sa hukom, higumahon mong makaligtas sa iya. Mantang ka mo naglalakaw sa dalan, tibaad kung darahon ka sa atubang kan hukom, asin itao ka kan hukom sa parabilanggo, asin ilaog ka sa bilanggoan. Sinasabi ko sa imo, dai ka makakaluwas duman, sagkod na mabayaran mo ang huring sentabo. Ang maray na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning sa Indogabos mga tugang. Kang taon pong 1962, may suminikat na kakanta na pinag-compose ni Bob Dylan. I'm sure ang tangkadak lang sa Indo, maedad-edad na, aramindo ining kanta. Ang title, Blowing in the Wind. The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. Saro ini sa mga paboritong kanta na pigakanta ni Carlos sa video okay. Mga tugang, ini pong kantang ini kan kinumpos ini ni Bob Dylan, kinumpos ini as a protest song against war. Piga para isip ko, natata gari bilang pagprotesta, natataarog kay ni ang lyrics na ginibukan kompositor. The answer is blowing in the wind. Dumang bagay nagalaw sa isip ko. Baad ang bout sabihon ni Bob Dylan, ang simbag, obvious, arong kan duros.
obvious, arog kan doros, taan doros na mamati ta. Ang doros na iisiyan ta sa kung sa inhali. Or, on the other hand, baadang mulbut sabihon niya, ang simbag, bakong obvious, arog kan doros na namamati, pero na inaiiling. So, dahil ko aram kung ano ang interpretasyon kan kompositor kan sa iyang ginibong kanta. Pero, pigbabanggit ko ini sa Indonenulita, iyong gayo ini sa paghiling ko ang magayon na analogy na itinausa sa to kan kagurangnan sa binasa tang Santo Ebanghelyo. Na ang mga tao da po nagiging matibay na mag-interpretar kan mga naiiling ta sa kapalibutan. Pero no God, minaluya kita manunugod sa mga bagay na Diyos nun o maluya kita magmasid lalong-lalo na asin mag-interpretar, lalong-lalo na kan mga bagay manunugod sa katanosan. Well, gabos kita nakakaisiman ka ini. Ako, hubin pa ho ka ito, dakulo na ako nadarangog ka ito sa sakuyang lolo. Ang sakong lolo ka ito, dahil nga nakatapos ki elementary. Pero ang mga obserbasyon niya ka ito, talagang pwede mong pangaputan mananggad na pwede mong ipagsabihin na totoo. Siring man baga po kan mga obserbasyon kan mga gurang na napagkatudan sa haloy na panahon na totoo mananggad. Narurumduma ko kayo si Lolo pag binataram mapulangayaan sulnupan naumon mo ngaya mauran sa mga masunod na aldaw. Pero iyong mananggad, minauran mananggad pag-abot kan mga aldaw. Matibay ang mga tao sa pangalagkalag. Pag nagbabagyo kan enot, pag minataram kayo si Lolong, tapos na ngayon sa bagyo, nagbirik na ngayon sa doros, habagat na. Iyo managad, basta sinabi ni Lolong nagbirik na sa paros. Nailing niyan paros, kung nagbirik na paros. Pero sa obserbasyon niya kaya kan direksyon kan doros, aram niya kung habagat o kung ali sa an doros. Asin aram kan mga gurang kung matapos na ang bagyo o lampas na ang bagyo. Kan enot, bako pagkabos sa tawo, may relo. Pero si Lolo kan enot, sa paghiling sa nakan anino niya dyan sa luwas, aram niya kung anong oras. Sabi niya, Nonoy, basta na anino mo, katangod mismo kan lawas mo, but sabihon na, alas 12 na, kan udto, araraman ini kan kadaklan sa sato. Mga tugang, iyong gayo ini so pigbabanggit kan kagurangnan, ang mga tao sa madaling sabi, nagiging matali, nagiging smart, na mangalagkalag sa kapalibutan, asin mag-interpret kan mga naiiling niya. Sa paagi kan mga obserbasyon niya, asin interpretasyon niya, nadidiskubre niya ang katotoohan. Alagad, kan sabi nga ni kan kagurangnan, tabas na manunugod sa katanosan, tabas na manunugod sa Diyos no na bagay, dagari ang mga tao, gani kulang sa pagsabot, gani kulang sa obserbasyon, gani kulang sa interpretasyon. Namumutag ko mga tugang, narurumduman po nindo kan dinulok si Kristo kan mga parasunod ni Juan Bautista, asin hinapot siya. Maestro, gusto niya mong maaraman kung ikana ang Mesiyas na maabot o mahalat pa kami nin iba. Ano susimbag ni Kristo duman sa mga parasunod ni Juan? Sabihon nindo ki Juan, ang sa indo mga nasaksihan, ang mga muta nakakailing na, ang mga pilay nakakalakaw giraray, siring man ang mga gutom, pinakakan, asin ang iba pang mga nasasakitan, nagresibikan maray na bareta. Luke chapter 6, verse 2. Namumutag ko mga tugang, iyo mananggad, kung naging observant sa naan mga tao kan enot, naging very obvious sa tangod kan mataninda, so mga sinyales
na si Kristo iyo managad an Mesiyas. Alagad nata baya ta gani dainin da nasasabutan asin day naaako ang realidad na ini. Ang gabos na ginimo ni Kristo da niya ginimo sa hilom. Ang gabos ginimo niya na naiiling ang mga tao. Ang mga milagro na halos dainin da maipaliwanag. Ang mga tataramon asin ang katukduan na nagtaon nin linaw sa saindang isip asin buot. Asin iba pang tabang na ipinahilingkan kagurangnan, ang gabos na ito, more than enough na mga tanda kan sa iyang pagiging Diyos, kan sa iyang pagiging Mesiyas. Pero natabayat na sa mga tao kan enot, dai pananggad nagturubod. Mga tugang, ang problema bako man talaga ta sa mga tao daing abilidad na magsabot. Alagad sa mga tao, sarado kaya sa indang mga puso. Kaya nga na inapunsin na ni Jesus na mga hipokrita. Ninulita, aram man sa naninda. Aram ninda ang totoo. Alagad, nagsasagin-sagin. Aram ninda kung ano ang totoo. Alagad, kusa na ipigsasaraan sa indang puso sa katotoohan na ini. Natatanaging sarado sa puso kan mga tao kan enot. Ninulita, magabat kaya ang demand kan katukduan ni Kristo sa mga parasunod niya. Ninulita sa mensahe ni Kristo, nagdidemand din pagbabago, nagdidemand din pagsakripisyo, pagsayuma sa sarili. Ang gabos na hindi ba kung pasil, kaya sa mga tao kan enot, paliman-liman, nagbuburungog-bungogan, nagbuburutaμπutahan, ninulita habo kaya sindang madipisilan. Sa sakuyang paghiling mga tugang, iyo man po ini ang iyo man ini ang rason ko natata, dakulon ang mga Kristiyano, ang mga Katoliko, sa panahon ta sa ngunyan, na dai man talaga nagsasabuhay kan sa indang pagtubod. Padako silang piga-acknowledge na sila mga Kristiyano, nagraralaog sa simbahan. Pero natata, dakulon ang mga tao na dai man nabubuhay, sosog sa pangapunan kan Diyos. Ninulit na dakulong kaya ang mga tao na habo talagang madipisilan. Habong magsakripisyo, habong magsayuma sa sadiri. Kaya ninuli ka ini, nagbuburot-tabutahan, nagbuburungog-bungugan. Domingo or every time nagsimba ka mo, nadadangog, taan mensahe ka Diyos. Asin aram ta, puon pamangkan to, sagkod ngunyan, aram ta kung ano ang tama, kung ano ang sala. Pero natatapig pa para giribo magiraray ang sala. Sabi nga ni sa Tagalog, masarap kasi ang bawal. Ang sala kaya nungad, gari iyo ang mas attractive sa pagiling ta. Ninulita ang tama, asin ang katanosan kaya, masakit. Ninulita kaipuhan mo magsakripisyo, kaipuhan mo ang pagtalikod sa sadiri. Mga tugang, iyo po ini ang agyat kan ebanghelyo sa sato, sa ikasyam na aldaw na inikan sa tuyang nominaryo, sa satong pag-umaw kay San Judas Tadeo. Lugod, masimbaganta ang magabat na ining agyat sa satuya gabos. Magpasalamat kita, ninulitaan sa tuyang kagurangnan, marahayon, mamumuton asin mapagpatawan. Lugod na ita pag-abusohon ang pagpapatawad kan Diyos sa sato. Well, totoo, ang kapatawaran kan Diyos, limitless, daing limit, padagos ng itinatao, alagad, day dapat piga-abuso. Ninulita ang pag-abuso, sarong dakulang pagkakasala sa iyang karahayan asin pagiging mamumuton sa sato. Hagadon niya to ang tabang kaasin ang pamibi ni San Judas. Nalugod kita gabos, magkaigwanin bukas na puso, siring man bukas na isip, na bakusan ng sabuton ang katotoohan asin ang katanosan na itinukdo sa sato ni Kristo, alagad isabuhay ang mga bagay na ini, ninulita ini ang magdadara sa sato sa kaligtasan. Sa ngaran ka nama, kan aki asin kan Espiritu Santo. Amen.
Magbamibi ka mo mga tugang, tanganing an sa ko asinan sa indong atang, ako on man kan Diyos na makakamahan. Akoon manlugod kan kagurangnan na natang Atang sa sa imo imong mga kamot, makamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang aran. Para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kaming naggagalang sa daing sagkod na kamurawayan kan mga banal na apostoles, si San Judas Tadeo, namimibi na sa imo akoon, an samong mga panuga, asin magkanigong pasunodon kami sa pagselebrar kan mga banal na misteryo huli ki Kristo na samong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, iitaas ang mga puso. initas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos, nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamana sindaing kasagkoran. Daimo binabayaan, kagurangnan, ang mga karnero mo, at ngani sa mga palada na apostoles, padagos-dagos na binabantayan mo, tanganing maataman kan iyuman sa ng mga namamahala na pinapamayo mo sa inda bilang mga pastor, mga bikaryo kan sa imong aki. Kaya kaiba kan mga angheles, kaiba kan mga tronos asin dominasyones, kaiba kan gabos na langit nun na hukbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong pag-omaw. Kagurangnan ikananggad an banal burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kan ambon kan sa imong espiritu tanganing para sa mo maging hawak asin dugo kan samong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot nagpaubaya sa pasyon nagkuanin tinapay. Pagpasalamat binaak ini itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos magkakan kaini, taini an sa kuyang hawak na idodolot para sa Indo. Siring man pakapamanggi pagkuan yamanin kalis, giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos mag-inom kaini, taini an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asindanay natipan, napapabuloson para sa Indo para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan sa tuyang pagtubod. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkaganan, pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang
kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Ginumduma kagurangnan an sa imo simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na mga padi. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an samuyang mga tugang na nagturog sa paglaom kan kaligtasan, asin an gabos na mga gadan, dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Birhen na inakan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kadtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, sa kaiba niya asin kan Espiritu Santo, yaon sa imo Dios na makakamahan, ang gabos na kaumawan asin kamurawayan, sa kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos noon nakaugalian, nakangahas kitang magpamigbi. Ama niya mo na yaon sa langit, pabananon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang bot mo sa daga ninsiring sa langit. An sa mong kakanon sa arwal daw, itao mo sa muya unian, asin patawadon mo kami sa mong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean nasinan kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahon. Hesu Kristo ang kagurangnan ka na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, katuninongan itinatao ko sa indo, hare paghilingaan sa mong kasalan, kundi ang pagtubod kan simbahan. Papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburonyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kita nin katuninongan. Peace be with you. Peace.
Haleluya, ang kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan, an mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, Bako ako maninigo, nagkamagdago sa sakuyang harong, alangan magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. at amanon manlugod kita kan hawak, asin kan dugo ni Kristo, sagud sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita.
Kagurangnan, kaming mga nag-ako kan mga sakramento mapakumbabang nag-aarang sa imo sa Espiritu Santo, tanganing an sa imong ginigibo sa paggalang kan pagsakit kan sa imong apostol na si San Judas Tadeo, magpadanay sa imong pagkamuot, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo gabos kan Dios na makakamhan Ama, Aki asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na misa, magdanay manlugod kita sa pagkamuot ki Kristo. Salamat sa Diyos.